A outou silasila ifo i le polokalama, o lea ua oo i le au vaega ia e omai mai Amerika. O Amerika la, o le molimau mulimuli lava lea o le tatou aiga leaga o lea ua alu le taimi, ua tea le tasi. Ia, o lou tama e tama faatasi maua ma le tina lea faatoa uma atu nei le molimau, Niuia. O le ma tama la ma Niuia, o le ulumatua lena o le fanau toa-13. Ioe. Ou te alu ifo mai Tutuila ou te sau i Leulumoega, 2 tausaga, sau i Leulumoega, o i ai le toeaina lea. Toeaina lea ma Poa ma Malio. E lua fale ou te iloa i Leulumoega, i luga o le sami. Na o le fale o le toeaina lea, ma le fale o Poa ma Malio. O fale na e lua, e tautua ai le fale lea i luma, le fale tele lea i luma o le matou aiga. E le i umi se ma mafutaga ma le toeaina lea. Vaitaimi na, e lua mea na ou iloaga mai Leulumoega, i lou ola ifo i Leulumoega. O le popo ma aumaga, ia, e seasea vaai i le sami. O le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, e alu le toeaina lea i le loli drop matou i uka, tufi ai le popo i le vaiaso atoa, tao lea o le popo i le Aso Faraile, alu atu le loli a le toeaina lea i le Aso Toonai, piki matou, ia ma le uta taga popo e ave i Apia e fua. Ia, o le fuaga la lena o le popo, e maua ai le seleni e fai ai mea a le lotu i le Aso Sa, e fai ai foi ma le meaai. E le i tele la se ma mafutaga ma le toeaina lea, leaga o vaitaimi na, e tauva le toeaina lea ma Malio, po o ai o laua e alu i le loli. O vaitaimi na e fou lava le loli a si matou aiga, na avatu e faaaoga i le maumaga ia ma le tunuga o le popo. O le E tolu ni mea na ou iloa mai le toeaina lea, i le molimau ia ua uma atu e le matou aiga i le po ua mavae atu. Tele ia o molimau faapea o ai na fasi, o ai na fasi. E le i fasi la au e le toeaina lea. Aua foi e seasea vaai le toeaina ia te au, le vaiaso atoa ma le olaga o i ai i Leulumoega, o le maumaga lava ma le faiga o le popo. E faatoa ou vaai lava i le toeaina lea i le afiafi, i le alu atu o le loli e piki mai ai matou e aumai matou i tai i le aai. Faatoa ou vaai ai lea i le toeaina lea. Ae tolu ni mea ua ou iloa ai mai le toeaina lea. O le mea muamua, o lona Atua. Lua, lana Ekalesia. Lona tolu, o lona aiga. Ou te le molimau la i le mea muamua ma le mea lona lua, pau le mea ou te fia molimau ai le mea lona tolu i lona aiga. O le tala na ou faalogo i ai, o Litaea lea e tusia le gafa o le matou aiga. Ia, a o lea ua alu le toeaina ou te le i vaai lava i se gafa. Ia masalo o le gafa o le lagi. A, talosia. Ia, ae e le umi sau molimau. Sau le toeaina e fai le molimau ae fai atu le faifeau, e 5 au minute e fai ai lau molimau. O lea la taumafai e usitai i ai. Ia ae fai mai le tala a le toeaina i le faifeau, tama, e le 5 ni ma minute ma le mafutaga ma lou tina. Ia, taumafai e usitai leaga o lea ua vave le taimi, ua tea le tasi. Ia, leaga o lea e le i faia le upu faamafafafaga, ia, ma le tatalo. Ia, ona faauma ai lea o le tatou sauniga. Ia, faafetai mo le avanoa i le molimau i lenei ituaso. Ia, ia manuia le Susuga i le Taitai, aemaise foi le paia o le aufaigaluega, aiga galua, ia ma le loaloa o Samoa. Soifua ma ia manuia.